بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Teman-teman yang dirahmati Allah Alhamdulillah Kita bersyukur pada pagi hari ini kita diberi nikmat oleh Allah Sehingga bisa berkumpul bisa bersilaturahmi sekaligus juga bisa bermuajah secara virtual dalam rubrik baru kita yaitu pembacaan kitab Tauhid Jawahir Jawahir Al-Kalamiyah kita berharap dan berdoa kepada Allah mudah-mudahan apa yang kita pelajari, apa yang kita baca hari ini dan juga hari-hari sebelumnya jadi ilmu yang bermanfaat sekaligus jadi tambahan amal ibadah kita di akhirat. Shalawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan juga para sahabatnya dengan harapan dan doa mudah-mudahan kita termasuk orang yang mendapatkan syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti amin ya rabbal alamin qala al-musannifu rahimahullahu taala ونفعنا به وبعلمه في الدارين أمين رب العالمين سؤال الحادية عشر كيف الاعتقاد بأن صفته سبحانه بأن صفته سبحانه وتعالى مخالفة لصفات الحوادث الجواب هو أن نعتقد أن علم الله تعالى لا يشابه علمنا wa ann qudratuhu la tushabihu qudratana wa anna iradatahu la tushabihu iradatana wa anna hayatahu la tushabihu hayatana wa anna sam'ahu la tushabihu sam'ana wa anna basarahu la tushabihu basarana wa anna kalamahu la yushabihu kalamana Teman-teman yang -teman, dirahmati Allah ini adalah episode yang ketiga dan kita lanjutkan bacaan kita dari kitab itu Akhyar pada soal nomor ke 10 ya. Jadi teman-teman yang dirahmati Allah, kalau kitabnya uh, belum ada nomornya, kita mulai nomor dari bab pertama, bab tentang apa itu akidah Islam kasih nomor soal 1, dua terus sampai kemudian nah sekarang kita soal nomor 10. yaitu kaifal aitiqadu kan terakhir sembilan tu di episode kedua terakhir sembilan kaifal aitiqad bi mukhalafatihi sallallahu bi mukhalafatihi taalil al hawadith bagaimana keyakinan kita bagaimana kita meyakini bahwa Allah itu berbeda mukhalifun lil hawadith berbeda dengan hadis berbeda dengan makhluk kita meyakini jawabannya nakatuqinnallaha taala kita meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala la yushabihuhu shay'un tidak diserupai oleh apapun dan siapapun la fi dzatihi tidak pada zatnya wala fi sifatih tidak pada sifatnya wala fi afalihi yang ketiga tidak pada afalnya pekerjaannya jadi kita meyakini bahwa Allah mukhalifun lil hawadis berbeda dengan makhluknya. Bagaimana bentuk kita yakin bahwa Allah berbeda? Allah berbeda dalam tiga. Saya enggak tahu nih internetnya bagus, bagus, bagus apa enggak. Mudah-mudahan bagus. Allah berbeda dalam tiga hal dengan makhluknya. Pertama beda dengan beda pada zatnya, beda pada sifatnya, beda pada afalnya, pekerjaannya. Begitu. Lam yakun lahu kufuwan ahad kalau kata Al-Qur'an surat Al-Ikhlas yang sering kita baca itu salah satu dalil Allah berbeda dengan makhluknya begitu. Laisa kamitslihi syai'un wa huwa as basir. Nah, soal nomor 10 kata Syekh Tahir bin Saleh Al-Jazairi, kaifal i'tiqadu? <coughs> Bagaimana al-i'tiqad? Keyakinan kita bi mukhalafatihi dzatihi subhanahu lil hawadits bahwa Allah itu berbeda dengan hawadis dengan makhluknya fi dalam zatnya jawabannya huwa an na'taqida kita berkeyakinan anna dzatallahi bahwasanya zat Allah subhanahu wa ta'ala la tusyabihu syai'an tidak menyerupai apapun zatnya Allah tidak menyerupai apapun dan apapun tidak ada yang serupa dengan Allah minal makhlukat daripada makhlukat biwajihin daripada satu sisi minal wujuh dari banyak sisi jadi dari sisi apapun zatnya Allah berbeda dengan makhluknya dari sisi apa istilahnya bentuknya dari sisi tempatnya dari sisi arahnya Allah berbeda dengan makhluk dan Allah tidak berarah, tidak bertempat. Maka zatnya Allah itu berbeda dengan apapun daripada makhluknya dari semua sisi. Fakullu Maka apa yang kalian lihat, kata Syekh Tahir, apa yang kalian lihat. Watakh wa Dan yang terbesit dalam pikiran. Fallahu laisa Allah tidaklah seperti itu. tidak seperti apa yang kau lihat, tidak seperti apa yang kau pikirkan. Kalau bahasanya Imam Nawawi dalam uh, Nurul Ghulam, bahwa Allah tidak pernah serupa. Bagaimanapun kamu membayangkan, Allah selalu Allah berbeda dengan dengan apa yang kita bayangkan. Allahulaihsakalalim. <coughs> uh, dalam Al Quran ni surat Ashura ayat 11 laisa kamitslihi syai'un. Ayat yang pertama bahwa kita meyakini bahwa Allah berbeda dengan makhluk yaitu yang pertama berbeda pada zatnya. Yang kedua, bagaimana kita meyakini bahwa Allah berbeda dengan sifat dalam sifatnya? Kaifal ini pertanyaan nomor 11. Kaifal i'tiqadu bi anna sifatih subhanahu wa ta'ala sifat maksudnya sifatih itu jamak makanya jadi sifatih. Kaif okay. al-i'tiqadu bi anna sifatihi subhanahu wa ta'ala Bagaimana kita meyakini bahawa Allah sifatnya Allah berbeda dengan sifat makhluknya Huwa anna taqida Iaitu dengan kita punya keyakinan Bagaimana keyakinan kita Anna ilmallahi Bahawa sifat-sifat Allah itu sifat ma'ani yang kemarin kita, kita ada singgung Tujuh sifat ma'ani Kesemua tujuh sifat itu berbeda dengan sifat makhluk. Kalaupun ada kesamaan itu istirahkul lafzi, bukan istirahkul hakiki. Ya sama lafadnya tapi hakikatnya ilmu Allah. Kan Allah kita sebut alim. Tapi ada juga manusia yang kita sebut alim. Tapi ilmunya Allah dengan alim ilmunya makhluk ini berbeda. Kalaupun sama, sama lafadnya doang. Allah ilmunya tidak didahului dengan ketidaktahuan. Dan Allah ilmunya tidak, dida tidak didapatkan dengan apa namanya dengan telah, dengan telaah dengan belajar dengan guru enggak tapi kalau makhluk ketah pengetahuan dia ilmunya dulunya didahului dengan ketidaktahuan dulunya enggak tahu jadi tahu dan tahunya makhluk tuh dengan alat dengan perantara Allah enggak butuh itu jadi kalaupun ada yang sama sama lafzinya doang dan itu kita harus yakini <laughs> kita jangan meyakini kalau Allah tahu berarti Allah sebelumnya enggak tahu jangan begitu <laughs> huwa anna yaitu kita meyakini anna ilmu Allah taala bahwasanya ilmunya Allah taala la yushabihu ilmana tidak menyerupai dengan ilmu kita beda ilmu Allah dengan ilmu kita wa anna qudratahu dan qudrahnya Allah tadi ya kita sebut sifat ma'ani yang tujuh ini tujuh-tujuh sifatnya berbeda dengan makhluk kita meyakini bahwa qudrahnya Allah berbeda dengan kudrahnya kita kemampuan Allah kudrah itu kan ta'alluku ijad wa idam kaitannya untuk mengadakan dan juga meniadakan mengadakannya Allah meniadakannya Allah berbeda dengan mengadakannya kita kita bisa nih mengadakan bangku tapi mengadakannya bangku kita itu kita butuh gergaji kita butuh kayu kita butuh ha, Allah nggak begitu Allah kun fayakun jadi kan. Wa <laughs> anna jadi tidak boleh meyakini bahawa wah dia bisa kudrah. Kudrahnya manusia kalaupun ada cuma istilah la namanya kesamaan lafaz saja. Wa anna la tushabihu qudratana wa anna iradatahu iradahnya Allah la tushabihi iradatana. Jadi iradahnya Allah nanti kita bahas ni bagaimana iradahnya Allah meyakini bahwa Allah punya sifat iradah. Wa anna hayatahu dan hidupnya Allah la tushabihu hayatana tidak tidak seperti hidupnya kita. Hidupnya kita kan ada sebelumnya tiada. Karena atas kerjasama yang baik antara orang tua kita jadi kita kan. <laughs> Kalau Allah kan tidak seperti itu. Wa anna sam'ahu bahwa pendengaran Allah la yusyabihu sam'ana tidak sama seperti pendengaran kita. Kalau kita dengar butuh kuping. Kalau kuping kita udah rusak, kita butuh alat, alat pendengar. Allah enggak butuh kuping, enggak butuh alat sama sekali untuk bisa dikatakan Allah punya sifat ee uh, mendengar. Wa anna basarahu dan basornya penglihatan Allah la tusyabihu basarana. Tidak seperti berbeda, berbeda dengan penglihatan kita. Kita ngelihat butuh mata. Kalau rada buram kita lihat butuh kacamata. Kalau rada jauhan kita butuh kita butuh apa tuh namanya teropong. Kalau rada jauh banget kita butuh mikroskop. Apa pun namanya itu Allah enggak butuh itu semua. Allah Maha melihat dan melihatnya Allah enggak sekali dua kali terus-terusan Allah Maha melihat. Itu yang kita sebut dengan istilah uh, ma'anan qaimun bidzati. Jadi tujuh sifat ini ma'anan qaimun bidzatihi yaitu makna atau esensi yang menempel terus pada zat Allah. Dia bukan tambahan yang sewaktu-waktu ada sewaktu enggak. Dia itu wajib adanya pada Allah begitu. Wa anna kalamahu dan pembicaraan dan bicaranya Allah, kalamnya Allah la yushabihu kalamana tidak seperti omongan kita. Kalau kita ngomongnya pakai mulut ada suara keluar, ada hurufnya. Kalau Allah la biharfin wala sautin. Nanti kita sampai pada bagaimana i'tiqad bi anna Allah Ta'ala mausufun bil kalam. Bagaimana kita meyakini bahwa Allah disifati atau punya sifat kalam maha berkata-kata. Kemudian soal nomor 12. Al-Thaniyata Asyara Kaifal Aytiqadu. Tadi kan yang kedua itu. bahwa Allah Mukhalifunil Hawadis. Yang pertama pada zatnya. Yang kedua tadi pada sifatnya. Yang ketiga. Kaifal Aytiqad. Bagaimana kita berkeyakinan an bi an af'alahu bahwasanya fiilnya Allah pekerjaan Allah Subhanahu wa taala mukhalifun mukhalifatun li af'alil hawadis berbeda dengan uh, pekerjaan hawadis makhluk jawabannya huwa anna taqida anna af'alal maula subhanahu wa taala kita meyakini bahwa fi'al pekerjaan Allah Subhanahu wa taala la tushabihu af'alana syaf'al syai'in minal mawjudat itu berbeda dengan pekerjaan semua makhluk yang ada di atas muka bumi ini jadi sederhananya bahwa apa namanya pekerjaan Allah di mana Allah bisa bisa membuat api menjadi panas itu tidak boleh kita meyakini bahwa panas itu munculnya dari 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 api itu kita meyakini bahwa Allah yang memunculkan panas dari api itu pekerja itu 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 mukhalifunil hadis. Adapun api adalah sebab yang Allah ciptakan. Tapi secara akidah kita meyakini bahwa panas itu dari Allah. Allah menaruh panas itu mengawinkan sebab musabab terhadap satu benda. Dari sisi akidah kita meyakini bahwa Allah yang mengadakan yang me me menciptakan panas terhadap api itu tapi secara asbab bahwa kita makhluk yang diwajibkan oleh Allah untuk menjalankan sebab ya kita meyakini bahwa Allah mengawinkan panas dengan api maka hindari api ketika kita tidak ingin kena kena panas begitu karena al-maula subhanahu wa ta'ala karena Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alul asya' Allah mengerjakan segala sesuatu bida wasitotin tanpa wasitah. tanpa penghubung, tanpa perantara. Kan ya, wala alatin dan tanpa alat. Manusia bisa mengerjakan sesuatu tapi pekerjaannya ada alatnya, ada perantaranya. Innama amruhu kata Allah dalam surat Yasin. Innama amruhu ida arad shay'an ayyakulalahu kun fayakun wa annahu la yaf'alu shay'an dan bahwasanya Allah tidak mengerjakan sesuatu lihtiyajihi ilaihi. itu salah satu bentuk apa namanya? muhalifun lil hawadith fil af'al. Bahwasanya Allah mengerjakan sesuatu bukan karena Allah butuh sesuatu itu bukan. Kita ngerjain bangku nih, karena apa Kita butuh duduk, maka kita bikin bangku kita mau menulis maka kita bikin itu meja buat tatakan tulisan kita. Jadi kita bikin sesuatu karena kita butuh, tapi Allah ya yafa al-mayasha, Allah mengerjakan sesuatu itu bukan karena Allah butuh kepada Dia. Itu salah satu bentuk mukhalifun lil hawadits fil af'al. Salah satu bentuk mukhalifun lil hawadits fil af'al yaitu Allah menciptakan atau mengerjakan sesuatu bukan karena Allah butuh wa annahu la yaf'alu shay'an abathan dan juga salah satu bentuk Allah berbeda dengan makhluk dalam afal Allah tidak mengerjakan sesuatu abasan sia-sia tidak ada satu pun di muka bumi ini yang Allah ciptakan tanpa ada hikmahnya semua ada hikmahnya bahkan nyamuk yang kecil itu juga ada hikmahnya Allah bikin nyamuk terbang tapi cicaknya kagak terbang itu juga ada hikmahnya tapi kan kita itu menciptakan sesuatu, ngerjain sesuatu, kadang iseng. Iseng tuh apa? Iseng tuh ambas. Ya kagak ngapa-ngapain, iseng aja. Ya kan? Lagi jalan daun rumput orang, kita cabut-cabutin. Hmm, apa sih jalan nyabutin daun orang? Iseng aja. Lagi jalan, ada sampah botol aku, kita tendangin. Ngapain tendangin? Iseng aja. Allah berbeda dengan makhluk. Allah mengerjakan sesuatu, selalu ada hikmahnya. Tidak abasan. Gitu. <laughs> Ay bi faidatin yaitu tanpa ada faidah abasan itu tanpa Allah enggak begitu. Li subhanahu wa ta'ala karena Allah subhanahu wa ta'ala hakim. Allah Maha bijaksana. Itu salah satu itu keyakinan kita tuh. Jadi kita meyakini bahwa Allah berbeda dengan makhluk dalam tiga. Pertama zatnya, Seluruh apa yang kita bayangkan Apa yang terpatri dalam otak Apa yang terbayangkan Apa yang terbesit Allah berbeda dengan itu semua Dan tidak ada Allah, makhluk yang sama dengan Allah Yang kedua beda dalam sifatnya Bahwa pendengaran Allah beda dengan pendengaran kita Kudratnya Allah beda dengan kudrat kita Dan kedua afalnya pekerjaan Allah Berbeda dengan makhluk Salah satu bentuk Allah berbeda pekerjaannya dengan pekerjaan makhluk bahwa Allah tidak pernah menciptakan sesuatu abasan tanpa hikmah tanpa faidah. Semua yang Allah ciptakan ada hikmah ada faidahnya. Yang ngerjain sesuatu iseng-iseng tuh kita doang. Ah gitu. Makanya kita bukan Tuhan kan. <laughs> kalau kalau Tuhan ngerjainnya ada faidahnya. Wasalis ashar. Uh, soal salis ashrata atau soal salis ashrata soal yang ke-13. Kafal aitiqah. Nah, masuk sifat selanjutnya, kafal aitiqadu. Bagaimana kita berkeyakinan. Aitiqah. Bikiyamihi Taala binafsihi bahwasanya Allah itu uh, maha berdiri sendiri. Allah punya sifat berdiri sendiri tanpa ada yang menopang. Jadi, teman-teman yang dirahmati Allah, mukhalifunil ilhawadisti tadi itu penjelasannya mirip seperti wahdaniyah dalam beberapa kitab ulama yang lain. Jadi tadi mukhalifun lil hawadits kan tiga. Mukhalifu fi dzat, mukhalifu fi sifat, mukhalifun fil af'al. Ini tiga ini itu juga dijelaskan oleh ulama dalam masalah wahdaniyah, esa ke esaan Allah. Allah esa dalam sifat, Allah esa dalam zat, Allah esa dalam dalam af'al. Tapi di sini oleh Syekh Thahir di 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 dijelaskan dalam mukhalifun lil hawadits gitu. saya harap mudah-mudahan internetnya bagus ya karena di apa namanya di buku saya di buku saya di ponsel saya itu dikasih tahu internetnya jelek ini mudah-mudahan bagus ya <tuh> mudah-mudahan karena internetnya lagi jelek nih udah bayar apa jelek gitu. Kaifa al Pertanyaan nomor 13. Kaifa al a'tiqad bagaimana kita berkeyakinan biqiyamihi? Bahwasanya Allah punya sifat qiyamuhu binafsihi, berdiri sendiri. Huwa, yaitu jawabannya huwa anna taqid. Yaitu kita berkeyakinan, anna Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala la yahtaju ila syai'in itu tidak butuh pada sesuatu minal asya daripada sesuatu-sesuatu sesuatu yang lain. Jadi enggak ada Allah butuh kepada apapun. Begitu fala yahtaju ila makanin. Allah tidak butuh kepada tempat untuk bersemayam. Wala ila mahallin. Allah juga tidak butuh terhadap mahal. Mahal itu ya tempat juga. Uh, ruang maksudnya wala wala ila syai'in minal makhluqati aslan dan Allah tidak butuh kepada makhluk aslan sama sekali enggak butuh fa huwal ghani an kulli syai'in Allah maha kaya Allah maha tidak membutuhkan an kulli syai'in daripada segala sesuatu wa kullu shay'in tapi sebaliknya kullu shay'in segala sesuatu itulah muhtajun ilaihi yang membutuhkan kepada subhanahu wa taala kepada Allah subhanahu subhanahu wa taala. Jadi Allah berdirinya adanya Allah tidak sama seperti kita. Kita ada butuh orang tua kita. Entar kalau kita udah ada hidup masih tetap butuh orang tua yang ngasih susu kita, yang ngasih makan kita. Sedangkan Allah kita harus meyakini adanya Allah qiyamuhu binafsihi dia berdiri sendiri tanpa ada yang nolongin kagak butuh yang nolongin tidak minta tolong untuk bisa untuk bisa ada gitu itu Allah itu kita harus meyakini gitu falyahtaju ila man yakhassisuhu bil wujudi badalan 'anil adam gitu Maka tidak Allah tidak tidak Allah tidak butuh kepada siapa yang mengkhususkannya bil wujud. Dalam Al Quran surat Fatir ayat 15 ya ayuhan nasu antumul fuqara. kalian adalah fakir fakir iaitu yang membutuhkan kepada Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid dan Allah lah yang maha al ghani al hamid iaitu yang maha kaya tidak butuh siapapun al hamid yang maha yang maha terpuji. Keempat belas. Kaifal aitiqadu Bi wahdaniyatillahi ta'ala Bagaimana kita meyakini keesaan Allah Tadi ya Kita sudah singgung di awal bahawa Wahdaniyat dengan mukhalifun lil Ni ini Sepertinya punya pembahasan yang berbeda Jadi gini Tadi kan mukhalifun lil hawadis berbeda dengan hamba Berbeda dengan makhluk dalam tiga Fisifat, fidzat dan juga fil af'al Nah dalam kitab ini tapi dalam kitab-kitab asyari yang lain justru tiga perbedaan itu zat sifat uh, dan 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 afal itu justru ada tafsir daripada wahdaniyah oke okay, bagaimana kita meyakini keesaan Allah Allah itu esa dalam tiga zatnya esa satu jadi tidak berbilang sifatnya juga satu cuman dia doang yang punya nggak ada yang lain kalaupun ada yang lain yaitu cuman istirahat lafzi saja minjem nama doang tapi esensinya enggak kayak begitu kemudian yang ketiga afalnya bahwa Allah esa dalam pekerjaannya pekerjaannya tidak butuh alat tapi di sini wahdaniyahnya versi Syekh Tahir uh, al Jazairi beliau menyebut huwa anna taqira yaitu kita meyakini anallahu an taala bahwasanya Allah subhanahu wa taala Saya beneran terganggu ya sama internet <guruh> Mudah-mudahan di teman-teman enggak -teman, ini ya. nggak apa namanya. nggak terganggu. <guruh> ini so dari tadi ada ini. Huwa an na'taqidha anna Allah ta'ala wahidun. Kita meyakini bahwa Allah subhanahu wa ta'ala itu wahid satu. Satunya tidak berbilang. Jadi wahdannya itu sendiri artinya ada muta'adud tidak berbilang. tidak berbilang dalam apa dalam zatnya tidak berbilang dalam sifatnya tidak berbilang dalam faafalnya juga tidak tidak berbilang ah begitu kita meyakini bagaimana kita meyakini bahwa Allah itu satu begitu walai salahu syarik dan Allah tidak punya teman teman dalam arti membantu ketuhanannya <laughs> kalau Allah ada dua entah Allah itu bersepakat dengan Tuhan yang lain atau Allah bisa berbeda Kalau Allah bersepakat, Allah menciptakan A, Tuhan yang lain menciptakan B, berarti Allah bersepakat untuk tunduk kepada selain Allah. Dan itu kan mustahil bagi Allah. Tapi kalau Allah berbeda begitu, dengan Tuhan yang lain, kalau kita kata ada Tuhan, nanti Tuhan yang lain pengennya ini, Tuhan Allah pengennya itu. Artinya kemudian Tuhan Allah menciptakan, akhirnya Allah punya sifat Uh, sifat irodahnya Allah jadi nggak punya kenapa? Karena ada sesuatu yang tercipta tapi bukan atas kehendak Allah tapi kehendak Tuhan yang lain. Nah, itu kan mustahil bagi mustahil bagi Allah. Maka Allah laisalahu syarik. Allah tidak punya syarik, tidak punya teman kalau bahasa kitanya. Teman yang nolong masalah ketuhanan. Wala <laughs> dan Allah tidak punya nazir. Nazir itu penantang. Dalam arti penantang itu nazir itu orang yang sama gitu sama-sama Tuhan gitu nazir apa iya penantang kalau kita main bola lawannya tuh nazir tuh gitu wala dan Allah tidak punya mu'masir yang menyerupai Allah nggak ada wala biddun Allah juga nggak punya lawan wala muanidun Allah tidak punya muanid muanid itu yang menentang karena kalau Allah ditentang berarti ada sesuatu yang terjadi di luar ilmunya Allah di luar ke, ke di luar irada dan itu mustahil begitu maka kita meyakini bahwa Allah itu esa dalam apa keesaan Allah dalam seluruhnya dalam tiga hal tadi sifatnya esa zatnya esa begitu kemudian juga afalnya juga esa gitu yang tadi ya bahwa kita meyakini bahwa Allah menciptakan panas untuk api begitu dan kita meyakini bahwa panas itu muncullah dari Allah bukan dari api tapi sebagai sebuah sebab Allah kan mengawinkan antara sebab dan musabab jadi kita menjalankan sebab itu sebagai kewajiban kita atas ketundukan terhadap irodahnya Allah bahwa Allah mengkhususkan panas ini untuk api maka kita menghindari api karena dia punya panas sebagai ketundukan atas irodahnya Allah dan itu juga bagian dari meyakini bahwa panas itu dari dari Allah Subhanahu wa taala begitu. Wallahu taala alam ini masuk lanjutnya sifat al-maani. Kemarin kan udah kita bagi tiga sifat nafsi, sifat salbi, sifat al-maani, kemudian as sifat al-ma'nawiyah. Nah tentang sifat al atau sifat wujud atau sifat nafsiyah sudah kita bahas bahwa Allah wujud kemudian lima sifat selanjutnya yaitu sampai wahdaniyat itu kita sebut dengan istilah sifat apa namanya sifat asalbiyah. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah teman-teman kita cukupkan pelajaran kitab Jawahir Kalamiyah sampai sini. Insya Allah di minggu depan kita akan pelajari tentang sifat al maani wallahu taala alam mudah-mudahan bermanfaat saya mengkoreksi bapak ibu yang dirahmati allah teman-teman jika memang menemukan ada keliruan dalam bacaan penerjemahan atau penjelasan hadanallahu wa ajma'in assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh